Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, khay khỏi ꞌló ꞌmá ỉn ꞌcứ thành phố Điện Biên. Khay ꞌcọ khỏi ꞌchí ón ꞌpi ꞌnọng ꞌmứa ꞌlé tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng au căn ꞌmứa ꞌtoi khỏi ꞌlé tượng đài ꞌnớ. ꞌI ꞌló tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ ꞌsịn ải ꞌnọng ơi. Ê, chảu ꞌtẹ chảu ꞌcọ báu hên, ꞌtứ ꞌnị khay sa đam hên ꞌcọ tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ ꞌló pên ꞌsị ꞌlé ꞌtoi khỏi ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌnọng ơi, khay ꞌmá khỏi ꞌló ꞌmứa ỉn Điện Biên ꞌmá, khay ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌchợ phung đao lo. Khay ꞌmá khỏi ꞌcọ ꞌchí ꞌdặng ꞌchợ phung đao ꞌnọi, ꞌpi ꞌnọng au căn ꞌmứa ꞌlé ꞌchợ phung đao ꞌtoi phung khỏi ꞌnớ. Nhịp nhàng lên nó mới được cái một cái điệu múa đó. Chứ còn nó không phối hợp, không nhịp là không được đâu. Súp thôi. ꞌI to nó đi. Hả? 5.000. Tô hàu nè. Mực. Mực, mực. Ê, au hả ai túi riêng ạ? Ban túi nào, ai au xem túi mà con túi xem. ꞌMứng chả mà thế cái này thôi. ꞌHáu pay ăn thế. ꞌHáu pay ꞌlé phắc ꞌnớ, phù hợp. Rau cỏ mà. Ôi, ꞌnớ mà. Đẹp nhé, xinh nhé, mát lắm. Thì không theo đâu, nhưng mà bây giờ ông làm cũng không có thời gian nhiều thì làm khoảng độ 1 tháng là xong. Mà bây giờ thì mình đi làm sắn thì mình còn có thời gian nhiều hơn thì có thể là mình làm 1 tuần là xong. Những bộ trang phục truyền thống là cách người dân nơi đây gìn giữ bản sắc, khẳng định nét đẹp riêng của mình. ꞌNị ꞌmắn pá ꞌnọi ꞌlế, ꞌchí quay ꞌnị. Điều phụ nữ thôi, hoa.